Modi ji Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Modi ji Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Yakha choba chalinai. Chalinai, chalinai. Yakha choba chalinai. Chalinai, chalinai. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Sir Animesh Debbarma ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Sir Animesh Debbarma ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Sir Animesh Debbarma ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Narendra Modi chini manthai marinai. Manik Saha chini manthai marinai. Choba cholinai. Choba cholinai. Bubagra long live. Bubagra long live. Sir Animesh long live. Sir Bongo to se aram tesa satung satung nangya ta. Bas se barricade rampra bekha. I will telling her directly. Pal pal khai khorang tisadi, Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha. Chwng tabuk Khowai Kamalpur route ni Behala bari o bwchalaijak chini warriors rok. Phung 6ta ni simi tabuk prai 3:15 baji o hai se, tei 2.5 ghonta tongkho chini bandh. Borok ses porjonto 6ta jora oro bandh khlainai. The bandh was very peaceful, successful, people have cooperated. Gari gura tini jan cholachol chwng nukliya hai khe. We thank all the people. ADC bandh phano ADC ni phatar ni borok rok bo cooperate khlaikha. আমরা সকলকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি এই বন্ধটাকে সার্থক করার জন্য, সফল করার জন্য। এবং chini je Greater Tipraland ni dabi, Delhi ni bukunju obossoi thangkha hai se. And thereafter, Government of India jodi kuno decision nahari hwnkhe, chwng teibo kotor andolon ni bwkhago thangnai. And we are happy that our all warriors, one and all, tini sara Tripura gwnangwino nongkhorwi choba khlaikha. Chini choba ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Hambai. Sir, kaisa swngmung. O Champaknagar o to chwng khnakha khe bom, prosason bukhukti bom rijak khna. Prosason ni borok rok already they have taken action. A borok no borok detain bo khlaikha hai se. Tuktak amtwi somajdrohi borok rok tongnai. Oro bo norok nukha police ni, defense ni, paramilitary forces ni borok rok oro tongo. So we are cooperating with them. Chini bandh chwng puila simi sakha, it will remain peaceful. Dudh ni gari, ambulance, biye barir gari আমরা আটকাবো না, অ্যাম্বুলেন্সকে আমরা আটকাবো না। যারা TPSC ba UPSC exam rwnai borokno bandh ni aotai ni phataro chwng tonikha. So we have followed all norms. I think more than this, Tipra Motha cannot give to the people. I think people should be happy with our movement. Thank you very much. Khowai Champahawar road o bwchalaijak. Phung 6ta ni simi no chini warriors rok oro bwchalaijak. Bishesh bhabe oro netritto rwkha chini district ni working president Prithit Debbarma, tongo chini YTF ni central leaders mwchang Prosmit Debbarma, block ni vice president Subal Singh Babu, chini bwrwi bodol ni netri rok, warriors rok oro phung 6ta ni simi tabuk prai tei 2 ghonta chini bandh tongkho ebong 6ta jora no oro bandh wngnai. Ekta gari, even police ni gari porjonto yang twi lainani kuno sujug riliya. And I am sure with this strike, Government of India will get a strong message that Tiprasa will not compromise, but we want to get only Greater Tipraland. O issue o chwng jotono thansa, and we thank the people outside ADC area, chini takhuk tei bukhuk songrok, borok bo support khlaikha. Tini highway o, national highway, 208B Khowai Kamalpur road o Tiprasa wngthung, wansa wngthung, kebo gari, bike, scooter tei kebo phailiya. It does mean even non-Tiprasas also supported the bandh. Greater Tipraland wngthung, abo wansa Tiprasa jotono naikha, intellectual borok rok jotono support khlaikha. I'm sure Government of India will take the next move with Tipra Motha now. Ebong chwng omono sana muchungo chini hasteni jotto warriors rokno, jotto leaders, MLAs, MDCs, EMs, tini jebabe chwng Humsafar Express ebong local train rokno phungni simi tabuk 4ta porjonto abo train oborudh khlaikha, already Delhi porjonto, rail montrok porjonto thangwi puchogwikha. Government of India ni kwbangma samung chini bandh ni bisingtwi tini kebengmung chwng phnangwi mankha. Government of India sikha je Tiprasa rok thansa khlaino Tripura o sorkar Tipra Motha ni wngmaya wngmano, kintu ADC Tipra Motha no final kok sanai abo tini proman khlai rwkha. So, jotto warriors rokno chwng Asarambari constituency ni wngwi chwng hambai yapharo. Mo demand mwswk andolon bai wngya hwnkhe thinango chwng teibo kotor chobao thangnani bagwi prostut tongo. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra Dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Abo Chebri Tulasikok road o bwchalaijak. Omo chini ADC ni ses simana Asarambari constituency ni bisingo. Phung 6ta ni simino chini Purbo Badlabari, Poschim Badlabari, Purbo Rajnagar, Rajnagar, Poschim Rajnagar ni chini warriors rok oro phai road block khlaikha hai se. Ebong tei 1.5 ghonta tongkho, tei 1.5 ghonta borok dhorna o achuknai. Ekta gari tini Tulasikok Chebri road o lailiya. Police ni gari no porjonto oro lainani kuno onumoti riliya. Chini warriors rok 100% elakani borokni somorthon, ADC ni phatarni Chebri, Khowai, Bagan Bazar, Ramchandraghat, Gorangotila ni ADC ni phatar tongnai wansarok bo mo bandh no somorthon khlai, kintu borok bandh no swbainani kuno chesta khlailiya. Ebong mo bandh sorbattok babe tini sofol wngkha. Tei 1.5 ghonta chwng bandh palon khlainai peacefully. Chwng tini protyek jagao sara Tripura bepi jebabe bandh khlaikha, Asarambari o bo chwng soita jagao tini oro bandh palon khlai chini warriors rok Tripura rajyoni onno jagani picketers rok haino tini oro picketing khlaikha. Ang nijebo tini National Highway 208B Bachaibari o Khowai Kamalpur road block khainani bagwi 5:30ta ni simino chwng tini picketing chengkha aro, and we are very happy due to this movement. Chini mo movement ni bagwi Government of India nischoi chini demand no twi bichar khainai, and they will definitely take the next step forward. Belai belai hambai jotono, Tiprasa thansa tongthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.